As iron sharpens iron, so one person sharpens another. Proverbs 27:17. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Sharpened by Iron was written by Leslie Koh and read by Stephen Tabor. Proverbs chapter 27, verses 17 through 27. As iron sharpens iron, so one person sharpens another. The one who guards a fig tree will eat its fruit, and whoever protects their master will be honored. As water reflects the face, so one's life reflects the heart. Death and destruction are never satisfied, and neither are human eyes. The crucible for silver and the furnace for gold, but people are tested by their praise. Though you grind a fool in a mortar, grinding them like grain with a pestle, you will not remove their folly from them. Be sure to know the condition of your flocks. Give careful attention to your herds. For riches do not endure forever, and a crown is not secure for all generations. When the hay is removed and new growth appears, and the grass from the hills is gathered in, the lambs will provide you with clothing, and the goats with the price of a field. You will have plenty of goat's milk to feed your family and to nourish your female servants. Sharpened by Iron, written by Leslie Koh. Louise, a project manager, regretted taking on the freelance job. Both the client and designer were testing her patience. "Why is it so difficult?" she wondered. "Why can't these people get it together?" Weeks later, as she read Proverbs 27, verse 17 stood out. "Iron sharpens iron." "You can't file down rough edges with something soft like silk," she told her small group soon after. "You need something hard, like iron." Louise realized that the challenges in the project were smoothing down some rough edges of her own. She was learning to be more patient and humble, and to adapt to different working styles. God, she concluded, was using the project to expose her flaws and teach her new lessons about working with others. Much of the book of Proverbs extols the value of godly wisdom, but this wisdom doesn't come easily. It needs to be sought after with obedience and discernment, and refined in crucibles and furnaces, with mortars and pestles, situations that may mean temporary pain and suffering. Yet, the Bible reminds us that challenges come with rewards. In seeking God's wisdom diligently and obeying His ways, we'll find true security, satisfaction, and blessing. Let's pray together. Loving Father, please grant us the strength to endure our trials and give us humble hearts to learn from life's challenges. Thank you for shaping and molding us each and every day. We love you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What lessons can you learn from difficult situations you're facing? How might God be refining and shaping you to be more like His Son, Jesus? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, e ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng osebecheklau e ngosukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e ko mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuchel er a rengum omong a kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di kiuri. A kiuri ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii di lak el bek el klebesei el mo nguu a beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a kiuri er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. This is an announcement from the Bureau of Public Works. Temporary closure of Minatobashi Bridge access for water vessels. The National Safety Office and Bureau of Public Works, in collaboration with the Koror State Government and relevant stakeholders, hereby informs the general public that access to the Minatobashi Bridge for speedboats and other water vessels will be temporarily closed beginning October 15th, 2025 until April 10th, 2026. This temporary closure is necessary to allow construction activities on the bridge, including drilling and the installation of sheet piles, particularly on the side toward Peleliu Club. The closure will also enable workers to install anchors for barges and operate excavators required for drilling and piling works. To ensure safe navigation during this period, outgoing boats from Happy Fish Market are advised to take a left turn and use the Olongul Channel. Outgoing boats from the Peleliu Club or Short Island are advised to take a right turn through the channel toward Eang. We kindly advise all members of the public, especially watercraft operators, not to use the Minatobashi Bridge waterway during this period. Additionally, this serves as a reminder to the community not to swim or jump from the bridge while construction is ongoing. Your cooperation and understanding are greatly appreciated as we work together to ensure public safety and the successful completion of this important project. If you have any questions, please reach out to Public Works at 488-2480 or 488-2850. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraetet Nobertiano, Mudelong Salvador Telams, me a Ngiramechol Dave Orrukem, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem, el ngelekel a Lucas Orrukem a mlo smecher er se er a ongedei el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil, e mla moterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 24, 2025, el Friday el di mo er ngii er a center er a Imeliik. Me a le uaisei a tokubets el subedel a Ngiramechol Dave Orrukem a mo er a Dirratngerur Koreti Uasisang, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Petrus Itelmong, el olengit me losubed er a rebek el chad el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a rengelekel a Silves Alons, rengelekel a Losiu Blengong, me a rengelekel a Techekii Ise, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medalarak, er a Rengiil Medalarak, me a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirachelbuol er a Sabet Bears, Ngirametuker Milan Isaac, Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmengai Isang er a Lili Uludong, me a rengelekel a Ikiasang Teltull er a Uodelchad Ulai Teltull, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraues e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraidid er a Mudelong Salvador Teloms, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Barbarang er a Ngiraetet Nobertiano, Tmikoa Graciano, Roma Maniano, me a rengelekel a mle Tmik ua Katarina Katosang, er a Mario Katosang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Telames, er a Linda Telames, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Tmik ua Amang, er a Monica Rechirei, Remerang Charlie Kenti, Minister Steven Victor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirngeruangel er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngirietet Akiwo, me a rebek el chad me a rengalek, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirai er a Lucy Orrukem, me ng sbadel a rengelekel a Benjamin Orrukem, er a Ngiramechol Dave Orrukem, Toar Orrukem, me kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Reiko Orrukem Rivera, er a Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Mirai er a Ngerair er a Rechelulk, er a Dirraureked Sabrina Osilek, Ngiriam Ringang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Martin Orrukem, er a Milong Orrukem, me a Misia Taldil Orrukem, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Naomi Cook, er a Glenn Cook, me a Alexandra Cook, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lukas Orrukem, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Silas Orrukem, kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Selin Brel, er a Motol Brel, Kael Brel, Kiko Brel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lincoln Orrukem, er a Dirraidid Orrukem, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Norris Orrukem, er a Utum Orrukem, me a Dolongai Brodnanski, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Boisek, er a Sela Sakoma, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Mirai er a Ngesengaol, er a Delegate Elender Ngiramketii, me a Wanda N. Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Tereng Baules, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Merae Baules, kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Rekoi, er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, me a Ini, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Aderkeroi, er a Melin me a Uri Aderkeroi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Delbirt, aki olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Humie Gibbons, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlo me a Delicia, me kasbesubed e mei me dechelim. A rengelekel a Tocho Olkeriil, er a Irene Olkeriil, me a Uri Olkeriil Ubedei, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Dirrainglai, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang e aki kmal mengiil er kemiu a rechedemam me a rebebil er kemam, mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Frank Lucas Orrukem, er a October 24, 2025, er a Center er a Imeliik. A Rubak el Dios lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano, Mudelong Salvador Telames, me a Ngiramechol Dave Orrukem. Osisiu el subed er a kodall e ngak el Joko Dukor a mesubed e olengit er kemiu a rebebil er a redelal, a demak, er a Dukor, me mngesukemam er tia el secherel a ngelekek er a Frankie Lucas. Me ak mesubed er a Ngiraekelbai Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Abir Dialul, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei mngesukak. Ak dirrek el mesubed er a Renguluchel Isidoro Takisang, me a Uchel er a Medeb a Warren Fukuichi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ak mesubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Telngai Ialap, Marcela Santos, Talobechad Tongko Gage, Ramona Ongalibang, Julie Chiro me a rebebil er kemiu, rengelekel a Talobechad el Yoriko Luis, er a Tina Batros me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirmeriil er a Diliad Judy Ngirmeriil, me a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, mosubed er a rengelekel a rebebil er kemiu e mei mngesukak er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er kau Libuch Malsol me a Marilyn M. Reirei, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rii er a Chibasang, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekek. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirchelui er a Juanita Keldung, Kenia Mukai, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraror er a Lawrence me a Lisa Kingich, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraibuuch er a Uchelbil Hilaria Ichiro, me a Masako Sadang, rengelekel a Maredong Imeong er a Theo S. Miguel, Siska Uchel, Florencio Ngiraidong, Uchel Baio Ngiraidong, Obkal Madeline King, Douglas Tkel, Susan Olebu, Leona Rigi, Dirraiked Domin Tomei, Ilals Malsol, Audrey Theo, Pamela Arboi, Eloise Remeliik, Kailani Masmau Imeong, Sebrong Imeong, me a Bengal Imeong, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Airai, ak mesubed er a Ngiraked el Iukiu Dengokl, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Kiota Dengokl e mngesukak. Ongeim Captain Arvin Raymond me a Dirrachesel Emi Ngirkiklang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ak dirrek el mesubed er a Hana Ngiramelkei me a rebebil er kau, Elisabeth Metuchel, Hilde me a Hana Tulob, rengelekel a Sakura Isang er a Sano me a rebebil er kau. Aimeliik, ak mesubed er a Krekrii Aisamerael Samsel, Dirraklou el Blai Kioe Atbisong me a rebebil er kemiu, Governor Brani Sime er a kulturk er a delmiu e mei kau me a rebebil er kau mngesukemam. Delegate Warren Umetaro a dirrek el olturk er a delmiu e mei mngesukemam. Legislator Lucio Obakerbau me a Odam er a Leli Omongami, mo subed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ak kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu el mlo diak el medung a ngkliu er tia el subed me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul, me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Klou a secher me a chelebuul me bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark Tommy Remengesau Junior, Kerrekungil Dwight Ngiraibai, Rengechel Simon Derbai, me a Delegate Timothy Sinsak, el kmo ta er kid er a Frankie Lucas el ngelekel a ta er kid er a Chioko Dukor a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, October 3, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, October 24, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8:30 AM er sel tutau el di melemalt el mo mengemeldiil er a center er a Imeliik el mo tir a el sils e mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimong Bandari, Obakrakelau Steven Mokisang, Uodelchad Harumi Chokai Inao, Ngirreng Takao, Billy Graham Kebesong, me a Delegate Noah Kebesong, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mad er a Chelui, er a Regina Mesebeluu, Riungel Temong Kinto, me a Allen Kangichi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fleming Bukurrou, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Delegate Timothy Sinsak, me mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Masubed Tkel me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Sabrina Ngirucherong, me mei me dekaingeseu. A Imeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Rengechel Simon Derbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ermerek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Ngilbung Esbangel Kirasuki, Dilsubed Esbangel Marikel Kual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Lydia Siabang Charles, Linda Ngiraibai Thomas, Uli Sinsak Ikeda, Muriel Sinsak Ueda, Ali Elel Abraham, Dan Bukurrou, David Timarong, Pastor Theodore Ngeuakl, me a Kaiokl Siabang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a rengelekel a Sadang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek a Remark Tommy Remengesau Junior me a Kamenor Kerrekungil Dwight Ngiraibai a mesubed er a rengelekel a Baidong Kitalong, er a Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Alex Kitalong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Masau Udui me a rebebil er kau, Carlton Olkeriil me a Motol Olkeriil me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jan Ngidab, Toby Ngerul, Angela Wasisang, Ngitob W. Isida, Wiles Merur, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou aki mesubed er a Ngirablechei Isak Sakurai, me a Anselma Sakurai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Betok a chelsang me a secher me a bo lemtacherbesul a taem e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang el rokui el orrenges er tia el subed er a kemeldilel a Frankie Lucas, e kmal betok a secher me a chelsang me tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a di doutekangel el di kelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang el bek el chad, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui, e doba omelatk el kmo tirke el oumerang er a Dios a mera el ungil besrir. Sain, Remark Tommy Remengesau Junior. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er a Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Mad er a Ntuul Seichi Riumd, Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a ta er kid er a Chioko Diukor el Frankie Lucas. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a October 3, 2025, e mo terkeklel el mo tuobed er a Friday, October 24, 2025. Bedengil ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 AM, el mo er a center er a Imeliik e mengemeldiil el mo 2 el klok, 2 PM, e mo delekull er a olekull er a Katolik el ngar er a Imeliik. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Frankie Lucas. Me a Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Dirnglodech Rosania Abia, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded me a Jesse Moded, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Iechad er a Teluang Simeon Oberdong a mesubed er kau el Eol Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, bo Mosubed er a rebebil er kau e mei me de chelim de kaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Siles Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Seuas Ngiraksol me a Idesil, mosubed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, molturk er a delmiu e mei me de kaingeseu. A Imeliik a ileakl el tokubetsesbedam a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Timulch, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu, er tia el kemeldilel a ta er kid er a Frankie Lucas. A ki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Augustina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui, e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch, a Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, me kasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngemedangel, me a Joshua Ngirngemedangel, mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, mei kau me a ngelekem me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, mei me de kaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl Che Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, me kasbesubed e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Joko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ri, er a Dirrametlol Tilde Isak, me a Heili Ri, me kasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el olengit er kau el Berenges Adelbai, me mei kau me a rebebil er kau me mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong, me mei kau me a rebebil er kau e de kaingeseu. A Irrai er a beluu er a Ngchesechang a ki mesubed er a rengalek er a Chesel, me a ki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bakiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiko Ngirngesang, me a Rechelulk Ngirngametes, me kasbesubed el chad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A Ked a ki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Asli Etpison, molturk er a delam er a Helena Arurang, e mei me de kaingeseu. A Ngerusar a ileakl el sbedek, ngka el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, olturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rechedal, me kim chelim e kim kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengel Augustina Aluel, er a Tokosang Osilek, mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Ngeruluobel a ki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me a ki mesubed er a rengelekel a Kenrad, me a Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad er a Uld Eberdong, me a Dilolikong Ramona Eberdong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de kaingeseu. A rengelekel a Tmetbab a ki mesubed er kau el Maderantul Seichi Riumd, Diltul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetechong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, me kasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me de kaingeseu. A rengelekel a Kloldil a ki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Teong, me a ki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko, er a Lisa Tmetuchl e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngatbuai er a Rosali Tangeluk, me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me de kaingeseu. A Ngetkib e ng sbedel a Remesechau Ngirakesau Master, Dirremesechau Kerungil Mis, me a Diladelbai Doran Inabo, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me de chelim e de kaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me a ki mesubed er a rengelekel a Kaod, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, mosubed er a rengelekel a Sebal e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, er a Cheriu er a Chekemul Ililau, mosubed er a rengelekel a Yohana e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob, er a Dilchebas Marigold Iob, me a Dilngedingelius Moses Iob, me kasbesubed el ochad e mei me de kaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai, el Kikumo Chimaru, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, me kasbesubed e mei me de chelim e de kaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai, ki mesubed er a Iechad er a Chemai el Elia Iobech me a Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechelim dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons er a Ladili Kuartei, me a Odar er a Mear Kuartei, mei me dechelim dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Boik Belau Bung Ngirangesil, me a Dil Melachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechelim dekaingeseu. A Meyuns a ki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Berikul er a Techereng me a Enita, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou a ki mesubed er kau el Balang Ulang Wong me a Belitang Yoichi Ngeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel Olikong Arbedul er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el mdung clear a kmal diak bo lemekngit a rengrir e outekangel el mei me dechelim dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chengul a ta er kid er a Frankie Lucas. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Maderantul Sage Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. They're putting Russia on notice. Lisa Brady, Fox News. We are going to be announcing a substantial increase in Russia's sanctions. Treasury Secretary Scott Bessent telling Fox Business the president is disappointed with where talks stand on ending the war in Ukraine. President Putin has not come to the table in an honest and forthright manner, as we'd hoped. This week, the president pulling the plug on plans for another upcoming meeting with Putin. Congress also still considering separate sanctions. One U.S. senator making a marathon stand against a president Democrats call lawless. Due process matters, that court decisions matter, and that we're paying attention and we're going to keep making as much good trouble as we can when we see violations of fundamental rights for Americans. Oregon Senator Jeff Merkley started his filibuster almost 23 hours ago as a government shutdown standoff continues. The Democrat shutdown is a glaring example of just how far the Democratic Party has strayed from common sense. House Speaker Mike Johnson urging Senate passage of a short-term spending bill already passed by the House. Democrats want health care issues addressed first. President Trump says he's willing to meet with the Democrats, but only after the government reopens. That shutdown health care debate centering in part on rising premiums for Obamacare if tax credits expire. But a new poll finds insurance costs already rising for other plans. The average employer-based family health insurance plan cost nearly $27,000 this year, up 6% from last year, according to a survey conducted by the health research group KFF. Employers are picking up about three-quarters of that, with employees contributing nearly $600 a month. KFF's chief executive says he sees a wave of employees potentially being made to share more of the costs as they go up. Fox's Chris Foster, employers citing multiple reasons for the rising costs. America is listening to Fox News. A state senator in California launches a campaign for Congresswoman Nancy Pelosi's seat. California State Senator Scott Wiener, who represents San Francisco, announcing a 2026 run for Congress. San Francisco has always been on the right side of history, standing up for democracy and civil rights, even when it's hard. In a video on his website, the Democrat vows to stand up to the Trump administration and to focus on health care, immigration, housing, and public safety. The 55-year-old has served in the California State Senate since 2016 and was previously a member of the San Francisco Board of Supervisors. California's 11th congressional district seat has been held by Nancy Pelosi since she was first elected in 1987. The 85-year-old has yet to say if she'll seek re-election. Fox's Kristen Goodwin. The Justice Department just announcing an agreement with the University of Virginia to pause civil rights investigations launched by the administration in April when the Justice Department started reviewing the school's admissions and financial aid processes, accusing it of failing to end diversity, equity, and inclusion practices. A transgender weightlifter wins in a state Supreme Court ruling. The Supreme Court in Minnesota sided with J.C. Cooper, who sued USA Powerlifting 4 years ago when the group said Cooper could not compete as a woman. Cooper argued that violated the Minnesota Human Rights Act, and the state's justices agreed. But the justices sent part of the case back to a lower court to now consider whether powerlifting has a legitimate business purpose in excluding Cooper, that there's a genuine dispute of material fact on how they seek to ensure competitive fairness. The attorney for USA Powerlifting says they look forward to presenting this aspect of the case to a jury, that the policy is not about Cooper's gender identity, but about the fact that she went through puberty as a male and therefore has inherent strength advantages. Jessica Rosenthal, Fox News. A sell-off on Wall Street, the Dow dropping 334 points, but that's off session lows. I'm Lisa Brady, Fox News.